Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Дубай конференце хьовсийна Кадыровн бераш, инарлаш бина Путина Украинехь тӀом бинчу кавказхойх, Барда Муцураевна иллина тӀехула дина таӀзар. Кхунах, и доцчух дуьйцур ду шуна Маршонан 40-чу подкастехь. И дахьош ю со, Димаева Лиза, маршалла ду шуьга. ХӀинццехь хӀоттае лайк, цо алсам бохур бу тхоьга ладугӀурш, ткъа хӀинца керланаш. Цхьаьнатоьхначу къаьмнийн организацино вовшахтоьхна кху деношкахь Дубайхь дӀайоьдучу климат саммитехь дакъалоцуш ду Нохчийчоьнан куьйгалхочун бераш, 23 шо долу Хадижат а, 18 шо долу Ахьмад а. Оьрсийчоьнан векалийн декъахь нисбелла уьш. Цаьрца цхьаьна оцу бараме вахана Кадырова Хадижатан хӀусамда Алханов Адам. Стенна бахана Нохчийчоьнан урхалхочун гергарнаш Дубайрчу саммите, хӀеттал-меттал ду. Цаьргарчу даржийн декхарш цхьана а агӀор доьзна дац дуьнен тӀера климат хуьйцучу хеттарех. Хадижат Соьлжа-ГӀалин мэрин школазхойн дешаран департаментан куьйгалдеш ю, цуьнан хӀусамда кху шеран гӀадужу-баттера схьа дуьйна могушалла Ӏалашъяран министр ву, ткъа ваша Ахьмад лахьан баттахь хӀоттийна регионера спортан а, кегийрхойн политикан министран хьалхара гӀовс. Оьрсийчоьнан цӀарах Дубайхь дӀахьочу ООН конференцехь официалехь дакъалоцуш ву 86 гергга стаг. Кадыровн гергарчаьрга оцу барамехь дакъалацийта сацам хьан бина хууш дац, амма Оьрсийчоьнан делегацин коьртехь ву Нохчийчоьнан премьер-министр лаьттина, карарчу хенахь Оьрсийчоьнан президентан климатехула хьехамча волу Эдергериев Руслан. Эдергериев ву Кадыровн бераш нуц саммитехь дӀасалелориг. Уьш цхьаьна бахара кхеташонехь пленар дош олучу. Церан цхьаьнакхетарш хилира Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмиратийн, Шеман, Палестинан автономин векалшца. Лакхара даржхой царлахь бацара. Оцу цхьаьнакхетаршкахь стенах лаьцна дийцарш хилла хууш дац. Соьлжа-ГӀалахь чӀагӀдо Шеман а, Палестинан автономин векалшца цхьаьна Кадырова Хадижата гуманитар гӀо латторах дийцаре дира. Ткъа Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмиратийн векале дийцира цо боху, экологи Ӏалашъярхьама Нохчийчохь ца деш хӀума а дац бохуш. Масална хьахийна цо махкахь цӀано еш дӀакхоьхьу субботникаш. Билгалдаьккхина, шен ден тӀедилларца вовшахтуху уьш аьлла. 2023-чу шарахь дуьйна Кадыровн бераш жигара дакъалаца дуьйладелира политикан хиламашкахь. Нохчийчоьнан урхалхочуьнгахь вон хьал ду бохуш дийца даьккхинчу юккъехула нисделира и. КӀант Ахьмад Кремлехь Оьрсийчоьнан президентаца Путин Владимирца цхьаьнакхийтира. Цул тӀаьхьа официал Ӏалашонца Азербайджане вахара иза. Кавказ.Реалино хӀетахь хеттарш динчу политологаша билгалдоккхура, оцу кепашца шен воккхаволу кӀант шен метта вахийта кечвеш хила тарло Кадыров Рамзан бохуш. ТӀаьхьо дуьйцура нохчийн куьйгалхочун шолгӀачу кӀанта, 18 шаре валазчу Кадыров Адама Къуръан дагорна лаьцна латточу Журавель Никитина йиттина бохуш. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале совгӀаташ, даржаш кхачийра цунна. Политолого Преображенский Ивана кхетийра цунах Нохчийчоьнан Ӏедал цуьнан карадала кечвеш ву иза аьлла. Цунна хетарехь, Кадыров Рамзана цхьана Ӏалашонца мехкан дозанна тӀера дӀадойуш ду Оьрсийчоьнан низамаш, регионан рогӀера куьйгалхо шен гергарчу нахах верг хӀотто таро хилийтархьама. Билгалдоккху, ООН конференцехь дакъалаца Кадыровн бераш даханчу Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмираташца Нохчийчоьнан куьйгалхочун дукха хенахь дуьйна бакъахьара юкъаметтигаш ю. Зорбан гӀирсийн, нохчийн оппозиционерийн, Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн финансийн министраллин хаамашца кхузахь къайлабаьхьначу нехан цӀар тӀе базбина беза бахам а, банкехь охьадехкина ахчанаш ду цуьнан. Я Соьлжа-ГӀалахь, я Кремлехь оцу хаамех лаьцна олуш дош дац. Нохчийчоьнца а, Кадыровца а боьзна бӀаьрла кхин а ши хаам кхечира кху кӀиранах. Президенто Путина гӀуран беттан 6-чохь рогӀера цӀераш елира Оьрсийчоьнан эскаран эпсаршна, Украинан дуьхьал болийначу тӀамехь дакъа лаьцначарна. Церан могӀарехь нисбелла Къилбаседа Кавказера бахархой. Доккхачу декъан инарла-лейтенант дарж кхаьчна Нохчийчуьра Росгвардин урхаллин куьйгалхочун, Оьрсийчоьнан парламентан депутат Делимханов Адам вешина Делимханов Шарипан. Инарла-лейтенант хилла иштта Нохчийчуьра вахархочух, 20-чу армин буьйралла деш хиллачу Ахмедов Сухрабна. ала дашна, кху шеран мангал баттахь оккупаци йинчу Луганск кӀоштахь оьрсийн эскархошна тохарш дарца вузуш ву иза. Официалехь тӀечӀагӀбазчу хаамашца, дӀа а хӀиттийна, йиллинчу арахь 2 сахьтехь латтийна хиллера цо шен куьйга кӀел болу эскархой. Эххар ВСУ-но ракеташ тоьхнера царна тӀе. Оьрсийчоьнна, нохчийн эпсаршна дала керла даржаш Кремло кечдечу заманчохь, кху беттан 7-чохь Тюменехь меттигерчу вахархочо акци дӀаяьхьира Кадыров Рамзанна дуьхьал. «Рамзан Ахматович Кадыров къу, чалтач, Оьрсийчоьнан эхь ду» тӀеяздина плакат карахь гӀалин юккъехула волавелла леллера иза. Жигархо лецира полисхоша, цуьнан кхолламах кхидӀа хууш хӀума дац. Гуьмсе-гӀалин кхело бехке вина меттигера вахархо Манаев Наиб экстремистийн материалаш яржорна, цо социал машанехь Ичкерин заманара барда Муцураев Тимур 12 эзар муджахӀид илли зорбане хӀотторна. Кхелан сацамца а догӀуш, Манаевс шен ВКонтактера агӀонехь Муцураевна илли хӀоттийна хилла. Мониторинг ечу заманчохь илли хааделла хилла Нохчийчуьра къайлахчу сервисийн урхаллин белхахошна, бехк биллина прокуратуро. 12 эзар муджахӀид илли экстремистийн леррина шозза оцу кепара хӀоттийначу тептаршка яздина ду. Кемеровн кӀоштара Юргинск кхело 2010-чу шарахь а, Калининград кӀоштара Гусевн кхело 2017-чу шарахь а. Оцу тайпа административ артиклехь гӀуда кхачадо 1000 соьма тӀера 3000 кхаччалц, я чохь даккха 15 де буьйсий туху. Гуьмсе кхело лаххара гӀуда тоьхна Манаев Наибна. Хьалхо дийца даьккхира Муцураевн иллеш экстремистийн 10 материалаш юкъа дахийтина бохуш. Уьш даржорна 2011-чу, 2022-чу шерашкахь къаьсттина дукхазза административ жоьпалла тӀедожийра Оьрсийчоьнан бахархошна. Палестинера ца бевллачу денна схьакхелхинчу бахархойн тобанца хиллачу цхьаьнакхетарехь республикера информацин министро кхайкхам бина гулбеллачаьрга Ӏедалхошка шайн хеттарш листа сихо яйта ма гӀерта аьлла. Палестинера мухӀажарш низамехь хила беза, цӀано латто езаш хилар диц ца деш дӀахьедина цо. Дудаевс бахарехь, республико хӀинцале тӀелаьцна ГӀаззера 170 мухӀажар. Кхин а тӀе уьш богӀур бу аьлла тешна бу Ӏедалхой. Хьамасца Израилан конфликт йолаеллачхьана Нохчийчоьно тӀелаьцна мухӀажарийн ши тоба. Хьалхара кхечира махка лахьан беттан 29-чохь, шолгӀаниг гӀуран беттан хьалхарчохь. Ши тоба дӀатарйина эвтарахь. Таханлерчу дийнахь Нохчийчоьно уггар дукха мухӀажарш тӀеэцна. Шуна баккъал гӀо дан лууш ду тхо. Амма шуна а хаа деза, тхо сиха дан, шайн хеттарш листа тӀететта мегар дац, кхузахь лелаш хӀума дац и, дӀахьедина информацин министро мухӀажарийн тобанца хиллачу цхьаьнакхетарехь. Къаьсттина терго йина оцу цхьаьнакхетарехь республикехь кеп-кепара динан гаранаш ца хиларан. Дудаевс бахарехь, уьш бахьанехь тӀом хилла Нохчийчохь. Йоллу конфессийн, къаьмнийн векалш, билгалдаьккхина цо, мехкан урхалхочун Кадыров Рамзанан куьйга кӀел бу. Цо иштта тӀетоьхна Европан а, малхбузен пачхьалкхех стенца къаьсташ ю Оьрсийчоь а, Нохчийчоь а аьлча, кхузахь магош дац Къуръан сийсаздар. Оцу тӀехула набахте хьийсабо, аьлла цо. Устрада-ГӀалара колонин куьйгалло дехар дина, тоьхна хан токхуш йолу Мусаева Зарема иза хенал хьалха ара ма ялийта аьлла. Нохчийн оппозицин жигархойн вежарий ЯнгулбаевгӀеран нана ю Мусаева. Иза бехке йина полисхочунна тӀелатарна а, хьарамлонаш лелорна а. Бакъоларъярхошна хетарехь, политикан бух болуш ду иза лацар. Колонера Мусаевах лаьцна кхеле амалш, башхалонаш билгалйоху кехат кхачар хаам бина Ӏазапашна дуьхьал команда тобано, цуьнан адвокатан Савин Александран тӀетовжарца. Документехь билгалдоккху, тутмакхера даьхна бехкаш дац, цо къепе а ларйо, шен юьжу меттиг цӀена а латтайо аьлла. Делахь а тобанхой кхетош-кхиоран белхан хьаькамо яздо, шантаж ечу кепехь лелар ду Мусаеван. Шен бехк хилар тӀе ца лаьцна цо. Кхетош-кхиорах лаьцна ден къамелаш реза йоцуш тӀеоьцу цо аьлла. Шантаже лелар бохург хӀун ду а, кхетош-кхиоран хӀун къамелаш ду дуьйцурш билгал ца даьккхина. Колонехь болчарна хетарехь, таӀзар даран Ӏалашонаш кхочушйина яц. Оцу бух тӀехь доьху Мусаевана УДО яла дуьхьало е аьлла. Мусаева хенал хьалха араяккхар доьхуш кехаташ чуделлера Савина Нохчийчоьнан Шела-ГӀаларчу кхеле гӀадужу-беттан 19-чохь, и луьстуш кхеташо гӀуран-беттан 11-чохь хилийта лерина бу. ГӀалгӀайчуьра Малгобек-гӀаларчу кхело полицехь болх беш хиллачу кхаанна бехк тӀехь битина курхаллаш, талораш лелорна. Царех цхьаъ бакъо йоцуш наркотикаш лелорна бехке вина. Шина шарна тӀера деа шаре кхаччалц юкъарчу хьелашкара колонехь яккха хенаш йиттина царна. Иштта баьхна уьш чинех. Царна дихкина бакъоларъяран органашкахь кхаа шарахь белхаш бар, хаам бина пачхьалкхан хаамийн «Интерфакс» агенталло регионерчу къайлахчу сервисийн урхаллина тӀетевжина. ТаӀзар динчийн цӀераш, цара белхаш бинчу чоьхьарчу гӀуллакхийн дакъойн цӀераш йохуш яц зорбанехь. Бехк буьллучийн версица, стохка оханан баттахь полисхоша декхаре винера меттигера вахархо 70 эзар сом шайна дала. Цо наркотикаш лелош юй хьажа тоьшалла дан дӀа ца вигург. Кхечу гӀуллакхехь цара оцу кепара 8 эзар сом даьккхинера кхечу вахархочуьнгара. Оццу баттахь Малгобек кӀоштара стационар некъан постана хьалха массарна а гуш, цара лачкъийра цхьана стеган 250 эзар сом. Цул совнах талламаш бечу заман чохь цхьана полисхочуьнгара схьаяьккхина героин. Оцу тӀехь ас дерза до. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнах арайолчу Маршонан 40-чу подкасте. ХӀоттае лайк, язъе комментарий, цо шор йийр ю вайн аудитори. Шу тера Димаева Лиза. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.